Koj txawj saib tiag los? Ub, has mas txhob tseem has has tuag taag li, tub yawm tsis saib koob saib hmoov, ncig zog quas leej li no xwb tag niaj hnub li no. Yawm saib saib mas tej tub tej laug tej nyab puab paub yawm taag li os, puab pum rau yawm puab thov saib kab teg tag saib koob saib hmoov li tag, koj puas muaj kev nyuaj sab ntxhov plawv saib kab teg mas los? Yog li ntawd koj sim saib kuv soj. Saib li, saib kab teg ntawd los. Ub, qhov thauj na, qhov thauj qhov no qhov npau mis mas lab nyaj cav mus thauj nais no los? Cov nais, tub, seb nuav mas koj yug lub caij ntuj qhua puas yog? Yog. Koj yug lug mas koj txuj koob txuj hmoov yug lug ua nom ua tswv, koj caij zaaj lug na tub na, koj saib os, koj txoj kab teg ua nom ua tswv tib ncaj qha quas leej tog kaj txuj kab no peg nuav tag koj mas neeg muaj koob muaj hmoov, neeg muaj nyaj muaj txaj os. Hab kuv ua tam sim nuav lauj na mas raws li kab teg nuav mas, tam sim nuav nam hab txiv tuag taag, tshuav meb ib nus muag xwb puas yog? Yog mas. Yog lawm tag los yog li hov na. Tam sim nuav mas zoo li nuav na tub na, raws li lub caij tam sim nuav mas txuj kab teg nuav mas meb ib nus muag muaj kev nyuaj sab quas ntsuav vim yog koj tus muam tsis tshua txim txaj mas nws mus lob kev nyuaj sab ntxhuv plawv, mus lob luag has tas vij sub vij sw luag hauv vaj hauv tsev mas tam sim nuav mas meb tseem ua plaub nyuab quas ntsuav rau koj tus muam puas yog? Ces nws paub luaj ne. Yog mas. Leej tsa tag li hov yog li hov mas tsis tas li hov nws zej zog kwv tij neej tsa koj cov kwv tij txheeb ze los puab tsis paab koj li hov puas yog? Nws li no tag hov qhov ve luj tshaj plaws yog qhov nuav no tub na, koj kib dhau kag qhov nuav ces tub koj tsis xaav ua nom los tau ua nom, koj tsis xaav ua tswv los tau ua tswv, muaj kev tsaj sab quas luag tag vim muaj qhov muaj ve li nuav lawm ces li cas los yeej yuav tsum poob rau qhov nuav ces txhaj li muaj kev nyuaj sab li no tub. Yog li ntawd kuv yuav cas thiaj dhau? Sim nyuaj kag li tub, yog tas koj xav has tas koj li ua kom dlhau ces koj kib kag xwb tag, qhov ve no dlhau kag ces koj kaj sab quas lug, koj tus muam los nws kuj nyob kaj sab mloog koj has, ho tej kwv tej tij nws zej zog los mloog koj has tag, tom ntej no koj tau ua nom ua tswv tag tub tag no mas has tag tag li has tsaug tag li os. Yog laus, es koj yog Hmoob Ntsuab los koj Hmoob Dawb na? Tub, has txug qhov nuav los mas has thiaj tseem has, ua li has tag rau yawm mas yawm yog Hmoob Ntsuab ne, nam hab txiv yog Hmoob Ntsuab, kuv yawm lug nrug Hmoob Dlawb nyob nyob ntev rov qab, ces has lug Hmoob Ntsuab hab Hmoob Dlawb sib xyaw quas dhev li. Hab kuv yog yawm rau saib hmoov saib koob saib hmoov saib yaig no ces yawm yuav tau has lug Hmoob Ntsuab, cov dlaab Hmoob Ntsuab xaj paub os. Yog li ntawd kuv qhov ntawm no ne yuav ua cas thiaj dhau? Koj puas muaj tswm cab paj ntoos hab muaj me ntsis xyab ntawd kuv kib rau koj los kawg mas. Kuv tsis muaj lawm. Muaj los? Yog li ntawd, ua li no, yawg, koj nyob qhov no tos kuv mus yuav tswm cab laj na. Tab sis mas koj saib kuv tus muam, kuv tus muam nyob tsev na. Muaj ib tug tub hluas peb tuaj na, tus ntawd ces koj los koj paub kawg mas. Nyob twj saib na, nyob tsev. Li hov na.